La fée de la terre et le prince du ciel. Elle aimait du regard caresser la verdure, et de son cœur de feu incendier l'horizon. Mieux que l'astre du soir quand il marie l'azur avec le trouble bleu de la mer en fusion. Il aimait voyager sur les flots impétueux. Son cœur aventureux voulait goûter à tout. Aussitôt arrimé, il repartait joyeux, appelant de ses vœux aventure à son goût. Elle était oiseau libre au ciel de fantaisie, cette douce folie en son être trop sage. Elle aspirait à vivre un amour infini, elle était sans pays et elle était sans âge. Il courait sur la lande où s'envolait parfois, à bord de l'ULM de sa soif d'explorer. Pour que le ciel l'entende, il forçait sur sa voix. Le chevalier bohème hélait sa liberté. Il la vit de là-haut tourner vers la rivière, où glissaient lentement deux fiers cygnes princiers. Le temps était au beau, une belle lumière scintillait dans le vent parfumé de muguet. Intrigué, il voulut en savoir un peu plus sur cette étrange fée promenant son regard sur la terre et les nus, les prairies, les talus, semblant s'en enivrer, tel d'un précieux nectar. Il descendit alors, pour se poser sur l'herbe, s'approcha lentement derrière l'inconnu. Un silence de mort narguait de sa superbe tout l'espace et le temps, lesquels n'existaient plus. La fée dut percevoir plus qu'elle n'entendit ses petits pas discrets effleurant le sol vert. Car à ce qu'il put voir, ce fut ce qu'il se dit, quand il vit son reflet trembler dans la rivière. Elle se retourna, lentement, avec grâce, et plongea aussitôt ses yeux bleus dans les siens. Ils avaient un éclat qui vous figeait sur place, électrisait la peau, pénétrant votre sein. Élégante sans fard, les pommettes jolies, une bouche attirante au carmin naturel, ce fut seul son regard qui pourtant le séduit, en sa mine charmante auréolée du ciel. D'abord elle ne vit qu'un étonnant plumage, à l'apparence humaine envoyée par les cieux. Surprise, elle se dit qu'il n'était qu'une image, créée par elle-même au plus fort de son vœu. Jamais un vœu ne peut vibrer d'un tel regard, une illusion ne peut sourire le soleil. Hésita-t-elle un peu comme on laisse au hasard le choix d'un prompt adieu ou d'un bonjour de miel. Ce fut lui qui parla en premier, et très haut. Il avait une voix à défier le tonnerre. De crainte elle n'eut pas, car elle ouït aussitôt son cœur vraiment très las de parcourir la terre. D'errements en combat et victoires amères, il était fatigué sans en avoir conscience. Il ne demandait pas, ne faisait de prière, mais son âme endeuillée chuchotait en silence. Aussi elle sourit à cette âme blessée, et ce fut un soleil d'une autre voie lactée qui tout à coup saisit leurs deux cœurs embrasés sous la voûte du ciel d'un printemps parfumé. Ce fut ainsi qu'un jour, une fée de la terre vit un prince du ciel croiser sa destinée, lequel fut par l'amour de son vol ordinaire sous un ardent soleil pour toujours détourné. Elle emmena au ciel son chevalier du vent et lui fit découvrir une autre liberté. Il offrit un soleil à sa fée bois dormant, dont le cœur put s'ouvrir à l'amour révélé.